Nyɔk guath mi nyan. Dee ciɛ nyɔk guath, nyɔk guath, nyɔk guath a kä luth yɛn. Nyɔk guath a yi̱n i̱ wi̱i̱ yɛth. A yi̱th i̱ wäth yɛn. Yɛth a pam a gär gɛn a gɔp gi. Shut the fuck, i̱ kɔk wa mi ba wasak. Waskan. Yɔl a immigration i̱ da kɔmɛn. Immigration, mujrim, criminal. Ya diktor kuny a ben ŋa America, a ci ka yiëë mal a ca ben kɛ ri tiru ya cuŋ thɔk ɔl mɛy. Yiëë mal a ca cuŋ thɛri kɛ ri tip. Wi̱i̱ ci kɛ ri yiëë mal i̱ ci ka kuac ka wac ya dhol ma kɛ yiëë mal kɛ America. A ya beny kɛ thɛ, ya beny kɛ, ya beny kɛ, ya ba kɛ America, ya ba kɛ America. America ba tuat ya, ya ba kuany rɛth kuɔl. Ka wac ca kuac. Kɛ wuni dek ka wac ca kuac ku tha bɛ America. Lakin sɛc man a dhuth ki tiɛl gɔn. Nu duay ka wac dee dhuth i̱ tiɛl gɔn namä ŋɔl i̱ yi̱ namä ba muth i̱ cä rɛy muth i̱ wa kuu. Asa i̱ mak ka wac i̱ ba mujrim i̱ da kuɔp mɛn. Te dee kälä mamun i̱ ba mujrim yɔl immigration sɛc man ɛ immigration nhiam da kuɔp jɔk cɔw mɔ yɔl nam cɔl. Ji̱ mɔ kuɔp mi la ji̱ mɔ kuɔp piny jɛn. Dhɔk da yiëk nyi mɛy kɔ dhɔk da dee yiëk ka guɛlɛk a guɛlɛk a bɛɛt piny cɔl. Weth mier cɔl a kuɔr weth a ŋɔl ni ru tiɛm a ikuni. I̱ yɔl ɛmɛn ɛ London sakit kuu. Kuu ma kual i̱ kɔ do̱l ɛmɛk. Ɛmɛn ɛ ŋäcni. Ya kilip ɛmɛn ɛ ŋäcni. Kɛ thok mɔk. Aŋɔ yi käth yi ci ka kual i̱ do̱l ɛmɛk yi ba kuu yi ber ɛ immigration yi da kuɔp ɛmɛn yi da kuɔp bi thɔ̱ɔ̱n mi ber i̱ la mi kɛn. Ɔ diek kä diek mɛy. Diek mɛy kä kääl ɛ thɛmɛy. Diek numa kääl ɛ thɛmɛy. Ɔ diek buny ba cuɔ mɛy. Wut tieŋ wulɔ bac. Kul gin mi lɔk yiun kul kul seny buŋ gin mi kɔm mi guɔk gin mi kɔm mi piny kaŋ ki guɔk mi lut buŋän mi ka tha piny kaŋ. Anɔnɔ bɛ nek nath. Wi̱i̱ nyi mac kɛ ko̱o̱r ki dhɛ ji̱ mɔk kɛ cäth kɔ da̱a̱ la wä dhäär nyi mëë kɛ bäth kɔ kɛ käc bä but yi̱ aŋɔ kuɔk yi̱ kɛn. Ma kɛ ca kuɔp kä wen yɛ guɛlɛk lɛɛŋ piny wä guɛlɛk ciɛt a guɛlɛk dhɛl i̱ ciɛt dhaan. A guɛlɛk ba mi nyi yɛ ŋɛ ba mi nyi yɛ wä lɔ nyɛn ba jaŋ ɣɔn wä pa ruɔm ba lim ri nɛn wä kunyɛ mi̱th mi diɛ wä ba nyi yɛ wä ben aŋɔ kuɔk wä tiɛmɛ. Wä ba nyi yɛ wä ben. Wä ba nyi yɛ, wä ba nyi yɛ wä ben a mi̱th a guɛlɛk. A ŋɔ guɔk nyi mɛy. A gin ŋɔ guɔk nyi mɛy. A ba guɔk gini, wä guɔk i̱ wen. A gin a ba guɔk nyi mɛy. Wä ba nyi yɛ wä ben, yes. Wä ba nyi yɛ. Wä cɛ ba ŋan wä yɛ mal. Gini cɔl a nɛŋ yi wä tɛɛk. Cɔl a nɛŋ yi wä tuac. Cɔl a nɛŋ. Jɔmɔ ba cu käl mɛy a guɔk yi wen ko thom mak. Nyi yɛ mi mɛy. Nyi yɛ ŋäc nyi yɛ ba mɛn nyi yɛ ca mac ji̱. Kɛnɛ mac ji̱ i̱ ci ka cɔt i̱ ba bur i̱ ci ka mac wä thɛtɛ. Kɛ ci ka mac wä gär kɛ ci ka mac wä luak wä kɛ ay dha mɛn nyi mɛy wä nyɔk ci ka mac ji̱ wä aŋɔ nu yi aŋɔ nu yi a kilip fic nu indɛ yun. A guɛlɛk ba mi piny kaŋ, yes, ba mi piny kaŋ, so what? A guɛlɛk ba mi luak, yes, ba mi luak. A guɛlɛk jakä nyi yɛ, yes, jakä nyi yɛ. Law mi ni yap yuk ka guɔ bunu cɔlut. Thagat gulbeth liny liny a käl ka liny. Law a käl ka liny thɔn wär nyi yɛ. Law a yap ka liny. Wu ba wär wär ka yaŋ wun a wu kith bɛ yap kal pac wun ɛŋ law. No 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 no, cu la dhɔth yiun. Cu la dhɔth yiun. Cu la dhɔth yiun. Amɛn a dɛŋ wun ki tɛk kal pac wu yap yeth kal wär wär. Ku thom kum. Ca bok thɔ ka bok thɔ ma kɛn mɛ yut mi ni duŋän. Law ni jak Warap di cäŋ jak a thak kala kiɛl dak gɛ nyɛkɔn. Dak gɛ nyɛkɔn wi̱i̱ nyi yia kɔm i̱ dak dɛ. Law jak a dak gɛ nyɛkɔn. Law jak riɛk mi cäär dak gɛ cikɔn. Ay. Law jak nyi yia aŋɔ duat i̱ wä ba nyi yia, yes, wä ba nyi yia aŋɔ wä guɔk i̱, what will you do, aŋɔ wä guɔk i̱ sɛc man. Ba kal poth rɛ poth na kɔm i̱ dak kal wä mac i̱ wä dak rɛ poth na pany wä thin aŋkabut aŋkabut nyi mɛ gɛ mac i̱ wä ben one by one. Gɛ mac i̱ wä ben one by one aŋkabut bi ta din kum. Tiger, Tiger mi mɛ yuɔ kɛnɛ. Tiger wä ki̱c ŋal i̱ wä ti cäŋ thɛrɛ ŋal i̱ thɔn kɛ liny mac i̱ yuɔŋ kɛ tup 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 kɔ ki̱c ŋal i̱ wä. A ŋal i̱ wä liŋ dɔc a ŋal i̱ wä wä cir muth a ŋal i̱ wä. Ma cam ma ŋan jal jam da käp tuec i̱ puɔth cɔl i̱ käp tuec kɛ ni yɛ ni yɛ ŋäni kɛ ba mɛn. Wä ŋäni wä cɔl wä ba gum dɛŋ gum dɛŋ gum dɛŋ wä rac i̱ wä rac i̱ wä rac i̱ wä ba cɔl wä ba ni yɛ thakɛ. And we are so proud kɛ wa wä ni yɛ fi cuni yani. Aŋɔ wä guɔk nyi mɛy dhaan gin wä guɔk nyi mɛy dhaan kɛ ma bi yɛ wä guɔk gin nyi guɔk nyi mɛy dhaan. Ɛ wä ba jɔk ni yɛ wä ba jɔk ni yɛ my brother. Wä ba jɔk ni yɛ. I̱ kööcda gin wä ba jɔk nyi yɛ a guɛlɛ jakä nyi yɛ a guɛlɛ jakä wän. Mɛ i̱ dhɛɛr mac a wän. Mɛ i̱ dhɛɛr kom kɛ yi̱th a wän wän a ba nyi yɛ. Aŋɔ wä guɔk mɛ i̱. Aŋɔ wä guɔk mɛ i̱. Walai wun na cala ya. Walai a guɛlɛ na a guɛlɛ ya zol a ŋir na min kalam de. Yi ba ŋan jal cɛ bi. Jiɛc mi kal jiɛc na kɔm idaadɛ ubi jiɛc ni wän a wen jiɛc ni wän a wen a yal kɔthom wä ba tieŋ gär wä ba tieŋ gär official. Aŋɔ nu kɛ ni aŋɔ ba jɛ ri wä ba tieŋ gär min ka lith nyiŋ wuth ri nyiŋ mɔ kuɔt cam da wä ba tieŋ gär asasin. Wä ci ka yor ya wä ba tieŋ gär. Kɔlɔŋ daw yor ya ikɔ gɔɔjɛ krim ŋän yɛ bɔ jal gär. Ŋäni yɛ kɛ bä jal kɛ rɔ gɔɔy i̱ kɔ kɛ ri mi wä dee aŋɔ ba ji̱ di kɛ ni. Why so, why should I be worried? Wa tiɛŋ kɛ ri gar mɛy aŋɔ yɛ ba fathi, yɛ ba fathi gär aŋɔ nu gär. Aŋɔ nu gär, aŋɔ nu nyi mɛy nu gär. Aŋɔ ba ji̱ di kɛ ni. Ginɛ käli ri aŋɔ ba ji̱ di. Ay, a guɛlɛk ba mi wä tiɛŋ luak. Röth ba mi wä jam ben kä ba mɔ kun aŋɔ guɔk nyi mɛy. Jam ba mɔ guɔ ben ɔ röth ba mi wä. Röth mi nu dɔk ben ci ka dɔk yiw käli ba luak. Röth mɛ ci ka dɔk yiw käli ba luak. U jak a wän ka wen. I̱ siasa. Lama kɔlɛ rin ba wä luak. Pagan Amum ba wä luak. Wu Yay Dɛŋ a jak ba wä luak. Emmanuel Ayawin ba wä luak. Edward Aciek ba wä luak. Ukuny ba wä luak. Tersina ba nyɛ luak. Aŋɔ nu yiun ma fi aja. So wu te gat kalam fi shunu? Wu ba slave mɔkɔ abit, abit sakit, abit, abit, abit. Aŋɔ kɔm ŋuan. Nyɛ may but kä ikut. Aŋɔ kɔm ŋuan. Jam ben kä ba luak, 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 luak. Nɛ ka ben jam ben kä ba guɛda. Warap, Warap, Warap. Ɔl kä ba guɛda Bentiu, Bentiu, Bentiu. Jam ba guɛda nɔ ben. Kä lɔŋ yi dɛ tɛk bi kä bi mɛn a cuk yi kuany sɛc man. Aŋɔ dɔri. Hey, parɔ, parɔ mi may. Parɔ mi may. Parɔ mi kɔlɔŋ mɛy wä duar yie, mɛy ji̱ ka käl, mɛy mac yie, kɔlɔŋ wä duar yie, muc dhɔk mɛy kuany yie, mɛy ji̱ ka käl, cuoc piny nyi mɛy ku mac, ku thom. A mɛ lɛn a kalam fari, wu kuac lat ɛ wɛn, nyi mɛy dhak kuac lat ɛ wɛn, a guɛlɛk mi mɛy, a yes, a guɛlɛk a yie, a guɛlɛk ba mi nyi yie, a guɛlɛk ba mi piny kaŋ, a guɛlɛk ba mi luak, a ŋɔ wä guɔk yiwun, gin wä guɔk yiw ben a duar yie, a liŋ bäth. Aŋɔ wä guɔk yiwun. Sila dee, a kɔm dee kini mac wä gɔc tieŋ kɛ rɛw, wä gɔc wen a mac mɛni, mac mɛni wä gɔc wen. Mac mɛn wä gɔc wen nyi mɛy ga̱r ni ben ɣäp yiwun, ɣäp yiwun ben muŋ thin mi dɔŋ kɛ ŋa̱th a ba gɔc wä mac mɛn, mac ni kɔm yiwun. Mac mɛy dam, ɛ mac ɛ gɔc, mɛy ɛ gɔc mac, mac ɛ gɔc, mac ɛ gɔc yi. Yi ku yaw mi puɔt mac ba puɔt ɛ pam. Yi ru mi kɛ ni puɔt mac ba cam ku duaŋ. Yi ru mi kɛ ni puɔt mac ba cam ka ji̱ thɔm. Yi ru mi kɛ ni puɔt mac ba wuth min a wuth ji̱ wuth ɛ dee. Mac mɛn wä gɔc mɛy wen min a kɔm i̱ gär dee. Ga̱r mɛy kɔm i̱ gär dee. Mac wä gɔc ɛ wen. Ji̱ pit yit, ji̱ pit yit kä wen. Wä ba tieŋ gär, wä ba gin a ŋin, wä go̱c mac, yɛ wä dɛŋ, ɔm mɛn, a ŋir nɛ ya bi gin a tabanin. Mac mɛn wä gɔc yiw wen. Aŋɔ nu yit yiwun. Mac mɛn a cɔl ca nyäk kɛ kɛɛt, yɛ gɔc mac ɔ can cɔl nyäk kɛ kɛɛt ɔ lith yi. Mac mɛn wä gɔc ben tieŋ gär. Mac a ben nyi mɛ ji̱ lith wä gɔc wen, a wen wä gɔc mac mɛn ni. Mac a ben nyi mɛ ji̱ lith i̱ WhatsApp kä kɛ ni mac mɛn wä gɔc wen. Wen, wen a yɔl i̱ Jaguɛlɛk, ba gɔc mac mɛn i̱ Jaguɛlɛk, yil i̱ Jaguɛlɛk. Gɔc mɛn nyi mɛ i̱ gɔc mac mɛn i̱ Jaguɛlɛk, ga̱r, ga̱r mɛ i̱ Jaguɛlɛk ba gɔc mac mɛn wä lith i̱ yɛ. Mac mɛn wä gɔc wen. Mac mɛn a dhar wul a nya dhar wul kuɔn wä gɔc wen mac mɛn. Gaar car mɔth a thakir, gaar nyam ku thom kum. Mac a gɔc, mac mɛ yun a, mac a ŋäc ka wende, a ŋäc ka wende. A nɔn walai mac a gɔc yi wen, wä dɔk wee wen, wä gɔk ani, no, no, no. Ma gɔc mac mɛni, a can wä lith yie, ɛ mɛt kɔ ba ŋɔ mac mɛni. Wä na ba tieŋ luak wä bɛ nyi kɔk mac a gɔc wen. Wä ba nuaw bäth. Gɔc mac mɛni, wä lɛth gɔl yut yi kɛnɛ mac ni gɔc ani. Lakin ya cira mith gari kɛlɛ mac, mac a gɔc yi wen, wä ba tieŋ gɛr wä, jiɛ pit ji̱ ja kiw ni tieŋ, ji̱ ja wä kiw, tieŋ man ja kiw, jɔw jɔw ja kiw, ji̱ laŋ jiɛŋ ja kiw, gɛro, gɛro, wä ba ta ba ni nɛ, wä ba mɔth lumi nɛ, wä ba kɛ na, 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 ya get the fuck out of here. Ladum da bet da da ma ba habit, da da ma tɛk, yi ba habit mi wan, habit, habit bitana. Yi ba habit, habit bitana. Yi ba slave mi wan. You are a fucking slave. Yi yɔl tiɛl war mi wan. Umba na kamak lar yom al giam. Cika jak luak lar ko tawin. Röth mɛnin ca kɛ lɔk nam wo ca kan röth mɛk, wo ca kan röth mɛk. Röth kuɔŋ yɔ den jaw kɛ Juba, wo den jaw duɔk fi cot lɛ kebu. Ba lɛ kebu. Pi cot in ja dɔŋ ba fath nyi mɛ ku kɛn röth wen. Röth ku kal wen ran kɔm yuda de. Pi cot in ja dɔŋ ba fath kɛ de de. A can wuli di yu kɛn röth ran kɔm nyi mɛ dan ku kal yɛ. Ran kɔm wu tiɛ mɛ dan ku kal fa röth kuɔŋ nu de nɛn. Ama pi cot in ja dɔŋ ba fath kɛ duɛr a bic, duɛr a bic kɛl. Rath o rath luak. Gɔkɔ jam ŋɔ wei. Gɔkɛ jam ŋɔ wei. Jam gɔkɛ pe Juba ka Nairobi ka kɛn ba lɛ kebu. Pany ya dɔŋ ba fathi nyi mɛ gudu ba kanu dan ka luŋ ba yɔ yɔ. Da mɛn u kɛl wen. Pany ya dɔŋ ba fathi. Yal sharami sa wuth ji na ka wic sa kɛ de. De kalam far sa. Wu ba jɔ yɔ, wu ba teng man. Ka luŋ wudu be du ba jɔ yɔ, te mɛ kila mɛn um thum, mɛ kila mɛn luak kɛ gɛr te um thum. Leny mɛn u dad yesa. Wa kɛ da gɛr kɛ luak kɛ di ciaŋ, di ciaŋ pɛ thuk. Kɛ da di ciaŋ. Gɛr kä luak dee wa kɛ dee di cieŋ. Kä käl cuɔ mɛ i̱ wu nyuɔt. Jɔw ki̱i̱r a ji̱n a käl nyimɛ käl wä kɛ kɛ ya thɛp gua̱th mac mɛn di cieŋ wä lith yiëë. Kɛ lɔŋ da mi nyimɛ i̱ ku dɔŋ gɛr kɛ lɔŋ da ɣɔt mi dɔŋ i̱ cuŋ gɛr. Ɔt mi dɔ̱ŋ ɛ cuŋ ɛ gär mɛn duɔ̱ŋ. Gääni ci ka cuny yio̱w bäth ma bi ci lɛn ɛ 3 yɔm. Cäŋ ɛ yɔw bäth gär ben ca ben. Wä ca pɛk gär kɛcni. Wä na yɔl mechanism nɛ wä na yɔl pe cɔɔdɛ nɛ aŋɔ guɔk nyi mɛc dhan. Gɔk yɛ ji̱n ɛn ɛ thakɛ ti gi̱i̱k gär ɛ ba gär wä ba gär gär mɛk. Leny mɛn ɛ nyak ɛ luak kä wä bi wi̱c cäŋ wunda ɛ yap ɛ gäŋ ɛ luak ka thɔk ɛ keth cäŋ wi̱i̱ ɛ keny. Nyi mɛk wi̱i̱ ɛ keny ma wi̱i̱ cäth Salva Kiir kɛ bäl kɛ dee cɛ muŋ ɛ wä cɔl wäk. Salva Kiir mɛn ɛ ti cäŋ ma mi wän. A kɛn a cäth wä Salva Kiir kɛ bäl kɛ dee bet ɛ dɔɔc. A bet ɛ dɔɔc ka cäth wä nyöt kä Salva Kiir kä jokin ka thɛp kä mɛn a bet ɛ dɔɔc. So di cäŋ ka luny tieŋ luak ɛ ben kɛ kɛ i̱ Salva Kiir a kän ɛ ba go̱o̱c piny ɛ käl piny mɛy ɛ käl. Wä ca cäth Salva Kiir wä ci cäth ka Salva Kiir wä lɔny ca cäth Salva Kiir 24 saa wä gin a guɔk nyi mɛy dha guɔk nyi mɛy dha. Fi cuni yani. Aŋɔ kuac nyi mɛk amɛn a bɛɛt wä tiɛ mɛk amɛn a bɛɛt thak gär amɛn a bɛɛt ŋɔny gär gär bä takum de. Aŋɔ nu nyi mɛk aŋɔ nu yiun. Gɛr bä tha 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 ji̱ yawth kiun tiɛŋ män bä ji̱ yawth kiun tiɛŋ män bä. Mac mä gɔc buŋkän. Räth mä kääl buŋkän. Gin mä guɔk buŋkän. Ya wundɛ ŋäc jɛ wä ja rath sakit ya kalap sakit. So tiɛŋ ku lɔ bac. Buŋ apology mä duat du usage ma nin mɔŋni. You don't need no apology. Kɔ ba mu yu kuɔth. Wä cɛr muth a bi live video ida dha mɛn wä. Wi̱i̱ dɔk kän ka thuɔr mɔk. Kur kɛ piny mi video yikän. Gɔɔn.